Ача-пӑча лапамӗ, музей, Ҫӗнӗ ҫул. Ҫаксем пурте Мӑштавӑшра. Шупашкар районӗнче ял уявӗ иртрӗ. Яла кӗрсен мӗн лайӑх? Ача-пӑча сасси лайӑх. Шупашкар районӗнчи Мӑштавӑшра ача-пӑча туп-тулли. Уявламалӑх та сӑлтавӗ пур. Пӗчӗккисене вылямалли лапам хатӗрлесе панӑ. Мӑштавӑшсем питӗ хастар. Маларах ҫырма пулнӑ вырӑна ҫӗрпе тата хӑйӑрпа хӑпартса лапама тӳрлетнӗ вӗсем. Ҫак лаптӑка эпир турӑмӑр Чӑваш Республикин автономине туса тунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ ятпа кашни яла ҫӗршер пин укҫа панипе турӑмӑр. Питӗ ҫак лаптӑка тунӑ ҫӗрте Апаш тӑрӑхӗнчи Мӑштавӑш ялӗнче пурӑнакансем вӑй-хӑват нумай хучӗҫ. Ҫак лаптӑка тунӑ ҫӗрте спонсорсем пулӑшрӗҫ. Ватӑ тавраш пулмасан йӗрке те пулмасть теҫҫӗ халӑхра. Виталий Ананьев Мӑштавӑш ялӗнче мӗн ачаран пурӑнать. Кунтах вӗреннӗ, ӗҫленӗ. Халӗ тивӗҫлӗ канура. Виталий Александрович ҫитӗнекен ӑрӑвӑн аваллӑх пирки манмалла марри ҫинчен калать. Ҫавӑнпах ял уявӗ тӗлне ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Ял хушшинче нумай-нумай ӗлӗкхи япаласем пулнӑ, ватӑсем кайса пыраҫҫӗ. Вӗсен усӑ курнӑ япалисене эпир тимлесех тимлесех юлнӑ япалисене нумай-нумай япалине ҫунтарнӑ, пӑрахнӑ. Юлнӑ япалисене майлаштарса музей йӗркелерӗмӗр. Мӑштавӑш ялӗнче чӑваш халӑх паллӑ сӑвӑҫи Уйӑп Мишши ҫуралса ӳснӗ. Музее шӑпах ун ятне панӑ. Кунта ӗлӗкхи япаласем питӗ нумай. Вӗсене пӗтӗм халӑхпа пухнӑ. Кустӑрма, суха пуҫӗ, краеведени кӗтесӗнче сӑпкаран пуҫласа чашӑк-тирӗк, чӗрес, хутӑр, йӗке таранах. Эх, тус-тӑван, мӗн тери аван, пурте пӗрле чун паян савӑнать чунтан. Халӑх ял уявне маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫул ыйтӑвӗ ҫивӗч пулнипе хӑйсем пуҫарса ярса укҫа пухнӑ. Халӗ вӑрман урамӗнче ӗҫсем пыраҫҫӗ. Яла хӑтлӑлатмалла. Ҫак тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ кунта. Ку вара яш-кӗрӗме те ялалла туртӑнма май парать. Акӑ кунта малтан 70 ҫурт ҫеҫ пулнӑ пулсан, паян 130 ытла хуҫалӑхра шӑв-шав тӑрать. Мӑштавӑша илемлетме, пуянлатма, хӑтлӑлатма хутшӑннисем вара Хисеп хучӗсемпе парнесене те тивӗҫрӗҫ. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Семенов.